Eki ningonza kubamanyisa ngu Abatooro n'Abatoorokati bajumbiire ekiro kinu kandi na kiro kya nyenkya n'emikoro endi yoona nk'oku eraaba eteekaniziibwe kandi nitunihira abagenyi baingiho kukira ha ba kiro kinu baitu tweteekaniize kurungi. Beteekaniize kurungi ebi bigambo by'omunyamurwa kandi ebi aliyo naturabiramu omu kaire kanu. Omunyamurwa turozire omu activities ezibaire nizigenda omu maiso nohabaire nokujaguza okwa okubatiza omwijukuru ow'okubanza. Nitwenda turabiremu omukoro ogu nk'oku gubaire habwokuba tubaire niturora ngu omujwera abaire atarukukira kubaho na muno muno omu mpanga ezirabireho. Eki nikyongeraho ki aha kiro ekya nyenkya ekitworekeriize? Ha kigambo ky'okubatiza kwa omwijukuru wa Kabumba Kaboyo kandi ogwo omwana wa Ruth Komuntale. Ruth Komuntale mugenzi wa Omukama Nyakuroho oyo Nyimba Kabambiguru Kikidi Wakana. Akasumi akamazire atali omu kiikaro kinu kandi tutungire omugisa kandi yagaruka omu nsi y'owabu yaija n'ebisembo. Kandi ekisembo ekimu eki aizire nakyo nuwe omwana. Nahabweki omwana ogu kibaire ky'omuhendo ngu akasumi akayazaaliirwemu akaba najaguza nawe nukwo yazaaliirwemu. So nikyo twacweriiremu kandi Rukirabasaija na omukwe waitu nabo basiima basobora okwikiriza omwana ogu kumubatiza kandi kikaba ky'omuhendo muno kandi mu byafaayo bya Tooro kikuru muno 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 kandi turora nyina omukama akasemererwa muno habwa omwijukuru kumubatiza kandi Ruhanga yamuroza omwijukuru w'okubanza ky'omuhendo muno. Okay, omunyamirwa yatugambira ngu ky'omuhendo muno Omwijukuru ow'okubanza okurora nawe nasanga nyinenkuru akyaroho kandi yayetaba n'omu mikoro ey'okubatizibwa okw'omwana ogu nuwe omu kandi nyakubaire abagenyi nyamwingi omurungi ruriyo naturora ha TV West nehinda kandi kinu omunyamirwa natumanyisa ngu nikijja kwongera already kyongiire omuhimbo omu bukama kyongiire omuhimbo omu mikoro eyeriyo netekanizibwa kandi nikija kwongera omuhimbo ekiro ekya nyenkya omu mukoro omukuru nambere omwijukuru arayeberaho Kandi ise nawe omuko waitu nitukimanya aloho omu kicweka, kandi nuho tekere na Rukirabasaija oyo nyimba akabamba iguru wenyini okweberaho aha mukoro ogu nugwo gumu. Obu tuliyo twolekeriize okumalirra omunyamirwa tukyali live aha TV West, tuhereze ebigambo ebindi rundi emikoro endi eyetali emu n'emu na eriyo neija kuba nekorwa ekiro ekya kiro kinu ahamu na nyenkya. Kiro kinu Kuteekaniza nikukyagenda mu maiso habw'ekiro kya nyenkya, baitu haroho emikoro endi ebitongole ebitali bimu na bimu ebiteekereho omu ezindi kuruga omu gavumenti, then twine ama banks, then twine ebitongole ebirukukora ebyokunywa, so bakozere omwoleko abantu nibaija kwija kiro kinu nibaraaraho kandi nitwija kutunga akasiki rundi ha kyoto ha mpango abantu nibakyatekaniza. So kiro kya nyenkya nikija kuba nikikira hanu baitu omu kutekaniza nikukyagenda mu maiso nahabweki buli muntu weena naikirizibwa okutaaha karuziika habwokuba ekingwire ekikaali tikikinga nangwa. Ekikaali tikikinga nangwa na muno muno Rukirabasaija obu arukuba alumu kandi asiimire ruliyo naturora live aha TV West. Omunyamini nitumanyisa ngu enteekaniza nituzirora naitwe n'amaiso gaitu ziriyo nizigenda mu maiso, ebitongole ebitali bimu na bimu biri hanu kandi ngu biriyo nibiteekaniza akasiki ak'okumalirra ak'empango ey'omurundi ogw'amakumi asatu nikaija kuba ha kasozi ka Ruziika nambere nikigya kutokota kitafundikiire. Naiwe buli omu oriyo noturora ruri omu rubuga orwa Fort Portal n'ebicweka ebindi ebinyakuheriireho Noija kuba noraalizibwa okutwegaitaho aha kasiki ak'okumalirra ak'okujaguza empanga ey'omurundi ogw'amakumi asatu, kitogote kitafundikiire, ataine mwana aheke ibaale, tusiime, tujaguze, tusemererwe hamu habwokuba Rukirabasaija aroho kandi asiimire empango obweba emazire kutoma, aba amazire kusiima kandi okwikiriza okuba naitwe ahabw'obusinge oburikuba nibugarukaho. Nitumalirra omunyamirwa Ego. ebigambo byabo by'okumalirra. Ningonza kutabarukya Rukirabasaija Omukama Rukidi Owakana Oyo habwa Ruhanga kumulinda kuhikya emyaka 30. Obu orugenda kurora akasumi akayajumuliireho engoma, kakaba kasumi. Akaba akyali muto muno. Baitu ngonza kusiima Ruhanga habwokuba amulinzire kandi agenzere namutembesa idaara rindi ha rindi, rindi ha rindi. Kandi tugonza n'okusiima nyina Omukama na ba regents abaizire nibakora mu gavumenti enu okuruga Omukama najumura engoma. Ky'omuhendo muno ababaire batarukwetegereza amakuru ga Obukama bwa Tooro. Abasigazi abato nibagenda nibakyetegereza nikimanyisa ki obutooro bwaitu nk'oku buri. Omuntu obu orikumugambira ndi mutooro nakurengesaniza ekisani kya Karuziika. So ebirungi, obusinge n'eteeka ebitaaha Tooro nobirorra hanu Tooro. Obu orikugamba ndi mutooro nikimanyisa ngu ori mutooro mali kandi nomanya ensi y'owanyu nambere erikuruga. Ningonza kubasiima kandi ningonza kubaraaliza ngu mweyongere mwekambe okwija. Kiro kya nyenkya tujaguze hamu emyaka 30 obusinguzi bw'engoma ya Tooro. Otyo muno omunyamirwa omunyoro musana kandi okutuhereza ekisani nikyo kimu nkokyemerire. Omunyoro musana nobwakuba nyowe omu kicweka hati nka Nkole nambere ndikukorra emirimo nibakira muno kundiretinga naki Omutooro waitu araha, omutooro waitu araha and of which nanye nkomuntu mpurra amazima nyine amaani nyine omuhimbo okurora obundi ninjwekera Omu nsi nk'oku, kandi okurora ensi yaitu Tooro yasobora kuba nemanywa ekiro kukiraho. Kandi omu kaire kanu yongera onyikirize omurungi orukuturora TV West Live nyongere okwijukya nti tuli ha kasozi ka Ruziika, emikoro ey'empango eriyo negenda mu maiso, kandi kiro kinu nitujja kuraara mu nkaito Ataine mwana naheeka ibaale ahabw'okuba Rukirabasaija asiimire. Tusiime gavumenti ey'Obukama bwa Tooro n'obwebembezi bwona kandi obukozire enteekaniza nyamurungi erikusana etyo kurora twahitaba omu mpango ey'omurundi ogw'amakumi asatu. Ahangirize Rukirabasaija, ahangirize Kituli Kinobera Abeemi, Omusakaazi atanaga njura kandi Kasura Banyunya, eryange nibanyeta Kasanga Kilake, ndi live aha karuzi ka Kasozi. Ninyongera kukugumya nti nyaburayo otaruga aha TV West habwokuba emikoro yoona nitujja kuba nitugikuhikyaho kuruga omu kaire kanu kuhikya nambere eraaba nehwera ahangirize Kituli Kinobera Abeemi. Eshaaha zaaba 12 z'omu mwabazyo na. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21# and select daily or use the My MTN app. Abanyayuganda mwetebekanishe. Obu nibwo bwire obwo kucamuka na sente, obwo orikusingura esente za shopping yokugaruza abaana ah'ishomero orikukoresa shiringi 2000 zonka. Yandikisha aheegi orikuteera *238 *3 *10# aha simu yawe ahabwa shiringi 2000 zonka. Reero otegereze omugisha gwawe obwo orikwereebera TV West buri izooba omu puroguramu ey'omushongi hamwe n'omuneneserezo. Omusinguzi naza kuba nateerwa aha simu 0 2 0 0 9 49 49. Buri kwehandikisa nikwongyera emigisha yawe okutoranwa okwetaba omu draw ey'okusingura sente za shopping. Otaferwa jana emirundi mingi nibwo oratunge okushemererwa na shopping ya school fees na ki. Ori aha TV West osiibire kurungi nakushemererwa munonga aha puroguraamu y'emikoro ndi Betty Omujuni kandi puroguraamu egi ey'emikoro neeba eriho buri izooba rya Sande aha TV West kuruga shaaha 7 gw'eihangwe mpaka 8 gw'eihangwe ekigarukwamu Orwamukaaga eshaaha nizo zimwe zenyini. Eri izooba niinyenda kukutwara omuri Ntungamo aha wedding ningashi aha kugaitwa kw'omuntu. Wakihurira nootandika nooyebuuza oti kandi. Korobya Kutamu, Korobya Wamara, Korobya Chanungi Gurye, Owarikuliza Maisiri Musayi Wamara, Turumwamu Kyanseri Buleka, Turubaho Kutamu, Turubaho Enseire, Turubaho Musakaza Tanaganjura, Turubaho Kuturikina Bemi, Turubaho Igurye. Korobya Kutamu, Korobya Wamara, Korobya Chanungi Gurye, Owarikuliza Maisiri Musayi Wamara, Turumwamu Kyanseri Buleka, Turubaho Kutamu, Turubaho Enseire, Turubaho Musakaza Tanaganjura, Turubaho Kuturikina Bemi, Turubaho Igurye, Korobya Kutamu, Korobya Wamara, Korobya Chanungi Gurye, Owarikuliza Maisiri Musayi Wamara, Turumwamu Kyanseri Buleka, Turubaho Kutamu, Turubaho Enseire, Turubaho Musakaza Tanaganjura, Turubaho Kuturikina Bemi, Turubaho Igurye.